Nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo di nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor. Educa nos, siña nos historia cu nos yunan. Papia nos idioma, mantene nos bon custumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo kokot i brasa, tapa boka i nister den lens i papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo. I bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki, nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña konstansia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, ku ropa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir. Libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Mora bon dia y bon tardi nos amigunan na Hulanda. Awe ta un dia especial pa live stream cu StreamYard tin cosnan interesante lo bay tuma lugar awe. Keda pendiente henter dia riba nos site di entrevista cu ta bay tin cosnan sumamente interesante. Si for di Hulanda, for di Kòrsou, tin un team na Hulanda trahando, tin un team tambe na Kòrsou, Javier cu Javier cu Natalie ta kinana. Es deci keda pendiente. A toca ami si awe pa mi combersa cu señor Rene Rosalia. Nos ta den pito pa yega e, no ke pa pone mes, sino e sostenimento di lista, no? Pero e. elekshon, pero asina ta sinti. Pero un dje par di kosnan ku mi ke kòmbersá kuné ariba sierto momento ta ora hende ta purba skibi historia di nobo. Ora bo skibi historia di nobo anto bo bisa Tula no a bringa pa libertat, anto bo ke enfatisá pasobra bo ke enfatisá igualdat pasobra den e parti di e kosnan ku bo ta keda den segun bo bo por outsmart Hulanda, bo ta lubida ku henter Europa paisnan kolonisadornan sera kabes kon nan ta mantene nan dede ku nan rudia riba garganta di e islanan ku e paisnan ku nan a kolonisa. Anto den dje nan a bin ku un kantidat di kos, anto awe nos ta mira ku ta farsa, statut di nos ta un farsa, outonomia ta un farsa, nos ta mira e partidonan ku a lucha p'esei, Nashonal ku Demokrat, finalmente ora ku Democrata forma e gobernacion e ta duna no duna Hulanda un pit completo completo kibra tur e trabou ke disi e partido ta lanta bek ku masha yoramentu ku masha primintimentu ku ta bay hasi kona pa pueblo di berdad pero ta saki nan hinka nos den e dificultadnan ku nos ta ahi i ta kosnan ku nos no mester olbida pero biniendo bek riba UPG ku LPG ta nan e paisnan kolonial a krea nan Anto ora nan a krea nan, nan a krea un sistema pa drenta ku yen formulanan nobo, cheko, tur eseinan pa sigui manda den e teritorio ki nan ta usa nan komo base pa nan gana plaka. Pero tin un hende mas ku yo por kombersá riba e asuntunan aki ku nos awe ta señor Rene Rosalia. Anto nos a, ami saka e la primitivo ku nos ban kombersá profundamente riba nan mi buska el kinanan e loke el a traha asina bunita ku ta bisa Barku mará no ta gana flete, Plan di Kultura pa Kòrsou 2021, 2025. Sumamente interesante pasobra anteriormente ya mi a yega di informá ku a purba modi ku tur e maneho aktual purba modi saka un kantidat di nos. Mi ta sinti ku Flow ta pega formalmente un ratu. Rene, wak dame un ratu promé mi introdusí bo. Mi ta bai wak un video pa mi por korigí e problema ei mesora. Wak dame un ratu. Sè, ban wak kon nos ta korigí e problema einan, ban wak kon e ta move ku zonido. Ki mi lenga ta nifiká pa bo? Pa mi ta mi forma di ekspresá mi mes, pa komuniká ku tersero, otro hende, pa mi por biba komo hende. Sin un idioma, sin mi lenga, mi no ta komuniká. Mi lenga ta nifiká pa mi por komuniká ku otronan. Mi lenga ta nifiká tur kos pa mi. Poder di ekspreshon, poder di komunikashon, poder di. Bueno, que quiero aprenderla. Sobra dor ku mi ta tantu aña aki na Kòrsou, mi ta pensa promé ta italiano, dor ku mi ta italiano, e di dos lenga ta papiamentu. Mi ta kere hopi bunita ku hopi hende ke siña aki kon pa papia. Ta loke mi ta komuniká ku mi klientenan asina. Papiamentu ta un kos hopi úniko ku mi ta haña. Pero nos tin cu siña e hopi mas mihor si no Kòrsou. Mi lenga ta nifica hopi cos pa mi. Mi lenga, na mi lenga mi ta comunica hopi mas mihor, bedijf un cos hopi mas mihor, kico mi ke bisa bo pa bo comprende mi mas mihor. Comunicacion, sabiduria, expresion. Mi lenga ta nifica pa mi amor, dushi hende, stimacion. Mi lenga ta mi kultura. Tur kos. Mi yunan a lanta nan tur na papiamentu. Mi lenga ta nifiká atendé ku mi klientenan tur dia. Primero pa mi bikini. Papiamentu ta mi idioma, segundo idioma. Mi idioma, mi lenga ta mi defensa na promé lugá. Di dos, mi lenga ta mi ekspreshon, pasobra ku ne mi ta ekspresá tur loke ku por sali den mi kurason. Idioma ta nifiká porta pa mi drenta tur kaminda. Mi lenga di rais di bambu. A kore tera promé ku Kolon krusa riu ku laman pa planta su simia den mi lenga for djaleu. Mi lenga, spirit i sosiedat. Den kua tur stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. A la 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 Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra ku sonido, un kantitativo kalvariá di garganta o di nanishi, na punti boka o ku seña. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma krese ku palabra e mi mama. Ma nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Ma nase ku mi lenga na boka. Luis Daal, Fierro Fercu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ma nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi man o divorcia. Ma nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Ma nase ku mi lenga na boka. Para na tranke, grita kola. Ma nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di mi mameta. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Ma nase ku mi lenga na boka. Sí, nos ta bek. A spera ku e negosiashon asina teribel. Tur dia mi tin di bis'é, e negosiashon asina teribel. Kòrda hendenan ka negoshá. Kòrda mes siña bo. Traha e nòmber dje partido, pone nòmbernan dje hendenan ku ta tei kaba, esnan ku ta den parlamento, den gobernashon, esnan ku ta rubber stamp, esnan ku ta minister, esnan ku a sòru pa e te ke derechi di bo no tei, e kayanan yen di buraku, a hasi un atentado frontal kontra di kultura, anto awor ta bai start e festival di tumba pa duna plataforma na señor Cruz p'e hasi propaganda politico por nada ku plaka ku por nos por yuda pa tapa un kantidat dje buraku i nan. Esnan ku no a tuma desishon pa pone Fundashon Kas Popular hasi ku loke tin di hasi, duna pueblo su kasnan, konstruí kas pa pueblo i duna konforme di e leinan eksistente e hendenan nan kas bèk. Kòrda tur e nòmbernan. Bo mester tin strepi òf un vink Di esei ta un kandidato ku bo por usa. Ta esnan ku tin un strepi òf mas strepi, bo mes sa kaba, bo no ta trese nan bèk den e gobernashon akinan. Bo no ta trese nan bèk. Anto, asina bo ta bai mira den e partidonan nobo pa bo no brua e hendenan ku bo duna na bo e guia. Anto, den e kaso aki nos bai kuminsá ku kousa promé kabin ta prepará ku un drenta purá purá ku kumpramentu di voto pa asina nan forsa un entrada pa regla nan kos. No, nan ke regla kos di pueblo. Ami ama bon minina Rene Rosalia. Señor Rene Rosalia, bon dia. Bon dia, Kiko. Señor Vos, bon dia. Um, danki pa e invitashon. Anto tambe bon dia na tur esnan ku ta siguiendo uh, entrevista ku n'e momento aki. Sí, um, hopi bon reakshon di mi amigo. Ayer tambe mi a papia ku ne. JJ Juni Joseph, hopi bon reakshon riba e splikashonnan ku bo sta duna. I un di e kosnan klave ku mi ke hasi bo, no komo a sigui komun, pasobra ami fe ora bo ke entregá mi kos na Hulanda, mi no ta ni duna bo atenshon. Pero mi a mira un par di kos sumamente delikado ku a mi a mira nan den tempu di Mussolini, mi a mira nan den tempu di Hitler, mi a mira nan den fasismo. Kon ki bosnan punto di bista ta ariba sierto momento pa ku si akaso tin tenementu un relashon seksual parotin òf sin bon informashon? Pa sak'é fe área di tabú ku un partido por disidí ke ta bai pone obligatorio pa hende muhé, no no hende hòmber sa ke nan tin di hasi pero pa hende muhé pone spiral. I ta un intervenshon den un derecho asina sagrado di hende. Pensamentu hopi peligroso. Na mi bo punto di bista di bosnan komo partido. Bon, básicamente nos a tuma nota di e puntonan ei, pero saliendo fo'i nos punto di bista, nos ideologia, nos manera di mira hende, nos manera di mira sosiedat, nos sigur sigur ta kontra, nos no por uni nos mes ku un idea asina, kaminda bo ta drenta direktamente den e libertat fundamental di e ser humano. Tanto ta libertatnan i derechinan fundamental ku ta ankrá den asta tratadonan. Ke men ku ta hopi difísil pa un gobernashon bini ku un dekreto ku e ta bai imponé riba un ser humano. Esei en ta algu ku ta kuadra mas den e sirkunstansianan mundial aktual. Ke men nos tin ku konsiderá esei un un eksigensia ku no ta e stul pa sinta riba. Ke men nos no por bai di akuerdo kuné pa motibu di prinsipio, pa motibu di nos ideologia. Anto mi ta bin ke otro pregunta pasobra ami a tuma hopi molester pa repasá konstantemente historia. Kiko mi a lubidá? Kiko mi no a lesa? Ta kua buki robes mi a siña ku e revolushon di esnan hasi katibu nunka tabata pa libertat, tabata pa igualdat. Anto lo no ta dirigí pa e revolushon franses Fraternité, fraternidad, igualdad y hermandad. Ke desir di kiko ta tur a lucha pa libertad si o no? Bon, pa esnan ku konosé e historia di Tula, ku ta masha importante pa kada yu Kòrsou ta dominá e materia di nos historia ei, Tula Nos tin nos tin datonan konkreto di Tula i ku ta e kombersashon di Tula ku Pader Schenk. Ke men ora e mandatarionan kolonial a manda Pader Schenk, ku ta un pader katóliko, bai papia ku Tulanan. E ta un kontradikshon, pasobra lo bo spera di un pader katóliko ku bai den un un grupo di hende ku ta luchando pa nan libertat, bo ta spera ku un padre asina ta join e e luchadónan, anto lucha huntu ku nan, anto sali dilanti huntu ku nan kontra di esnan ku ta oprimí nan. Pero Paresken ka bai pa hasi un fabor, el a bai pa hasi e dirigentenan kolonial un fabor pa pidi Tulanan pa bai bek. Anto Tula a bis'é, ata esei ta pará den analnan ku a keda tras di Paderschijn, Tula a bis'é, Nos no ke hasi niun hende daño, pader. Ta nos libertat nos ke. Esei ta pará dokumentá. Anto, e ta importante pa nos sa esei. E ta pará dokumentá i lógikamente si bo ta papia di sklabitut ta nifiká hende ku no tin libertat. Esei ta e base di sklabitut. Ke men, e hende ku ta den sklabitut mester lucha na promé lugá pa su libertat. Anto despues E ta kontinuá su lucha pa igualdat. Pero siendo un hende ku ta den sklabitut, bo promé lucha ta pa bo bira liber. I mi tambe a skucha dirigentenan di un partido a menshoná ku Tula no a lucha pa libertat, e ta un falsifikashon di historia. Esei nos ta yama falsifikashon di historia. Ora bo ta relatá kosnan di historia na un manera eróneo ku sierto motibu, ya. E por ta ku e hende realmente no sa, oke. E por ta tin be tambe e ta ser usá pa trese bruashon, un tipo di manipulashon di historia ku sierto metanan. Anto ami no ke klasifiká esun ku a deklar'é den niun dje puntonan ei, pero mi ta aklará generalmente ku falsifikashon di historia ta tuma lugá hopi be pa ignoransia i tin be tambe intenshonalmente. Ok. Bon, awe nos tin e oportunidat di bai den kombersashon ku bo. Ban kuminsá pasa den forma di sakata ora bosan ta den gobièrnu, kiko ta e kosnan ku bosnan lo bringa p'e? Nan a hasi e pregunta den un otro forma. Kua ta e derechinan ku nos tin den nos areglo di estado ku ta neglishando awor ku mester wòrdu atendí? Bon, básikamente den nos areglo di estado, Ora bo kue e preámbulo, bo ta mira den e preámbulo tin pará diferente derechonan fundamental ku e areglo di estado ta bisa ke ta para p'e. Tin kosnan di demokrasia pero tambe tur e libertatnan básiko i asta bo por interpretá ku e libertatnan klásiko ta den, nan ta pará den, e libertatnan klásiko manera libertat di prensa, libertat di reunion, etcetera. Pero tambe bo por bisa ku e libertatnan sosial ku ta esnan ku básikamente despues ke men e e e derechonan fundamental sosial ku despues bo por interpretá nan den e manehonan di gobièrnunan, esei a bini despues, ke men derecho riba un kas, derecho riba trabou, kosnan básiko ku ku tempu a bira derechonan fundamental. Bo por mira nan den e pre e preludio, e preámbulo di nos derecho di estado. Ke men si bo kue, si bo pone den preámbulo ta nifiká ku den Desaroyo di e Constitucion, tur e cosnan ei ta garantisa, pero riba papel. Anto den realidad ta e otro un parti. Ke men si bo bisa A, bo mester hañ'é tambe den practica. Anto t'esei ta e desgracia di mundo completo, caminda riba papel. Papel Bo por pone tur sorte kos i den práktika bo por hasi tambe tur sorte kos ku no ta kuadra ku e papel. Te men si nos bewak nos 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 sosiedat, nos komo kousa promé ta mira kosnan fundamental ku mester kambia. Nos ta kuminsá na promé lugá pasobra nos konstitushon ta bisa ku nos tin un gobièrnu. Ok, anto nos tin un parlamento, ta nan t'esnan ku nos a vota pa kontrolá e gobièrnu. Ora nos kue e realidat nos ta mira, pa kuminsá, ku e derecho ku nos tin, ku nos parlamento ta kontrolá gobièrnu, e ta un frakaso. Pasobra nos Parlamento, ku ta un derecho di nos, e Parlamento no ta kontrolá gobièrnu. E Parlamento ta sostené gobièrnu den tur su kosnan ku e hasi, ku sea nan ta bon pa pueblo òf malu, pero den aña binti binti nos por mira kantidat di kos ku a tuma lugá. Kaminda nos ta bisa e hendenan aki no no tin lei ku nos. Ke men gobièrnu no tin lei ku su pueblo. Pasobra e hecho, e manera ku el a trata patrimonionan, e manera ku el a atendé ku kosnan ku mester bai a base di bon gobernashon, e manera ku el a atendé ku non-disclosure, ke men transparensia, nada di transparensia, e manera ku el a benefisiá Otronan, manera por ehèmpel Hulanda su impresarionan, e manera ku el a entregá Kòrsou su komo stepping stone pa Hulanda su komersiantenan bin hasi nogoshi den Karibe i kontinuá nan tendensianan kolonial di tur tempu, ke men E manera ku a bai ku Giro, ku Ennia, e manera ku a bai ku InselAir, e manera, ke men, e manera di dispidí plaka, ata e manera di engaño, ke men, i por ehèmpel último e manera ku a traha kos na Kenepa, anto despues destruí e kos, nos ta destruyendo plaka e forma ei. Pero tambe nos ta mira ku un situashon di kayanan ku buraku, gobièrnu ta bisa bo no tin sèn pa drecha kaya ku buraku. Taben e ta gobièrnu ta lubidá ku ta eksistí algu ku yama prioridat. Gobièrnu ta lubidá riba algu ku yama realokashon di plaka. Ke men e ta lubidá tur e kosnan e ta bisa bo no tin plaka pa drecha burakunan. Despues un partido ta subi kaya kuminsá yena buraku Padam plaka ta sali. Plaka ta sali pa yena burakunan riba kaya. Un gobièrnu ku bo ta mira klaramente ku ta spar plaka pa kampaña. Ya, spar plaka pa kampaña. Ke men, si e no ta realoká plaka, e ta sòru pa e plakanan ke tin presupuestá. Awor aki mi ke duna un ehèmpel. Si boso wak riba kaya, boso ta mira hopi hende ta traha, ta limpia, nan ta kòrta yerba, kòrta rama, etsetera. Ke men, di bia e kos ya bira fuertísimo awor aki. Esei ta un zèt di kampaña. Anto bo tin sènnan reservá riba presupuesto pa esei. Ke men bo no ta mishi ku nan, pasobra bo tin ku warda nan pa esei. Ke men nos gobernashon ta usa plaka di presupuesto ku tin un destinashon spesífiko, nan tin un manera pa us'ele pa kampaña. Anto tin un kustumber di partidonan tradishonal na Kòrsou, anto e kustumber ei ta Ora tin elekshon, sòru pa bo ta den gobièrnu. Pasobra ora tin elekshon, si bo sòru pa bo ta den gobièrnu, bo tin bastante plaka di gobièrnu pa bo usa pa kampaña, pasobra bo tin aseso na medionan, na televishon, na radio, etsetera, i na organisamentu di eventonan kaminda bo a sende lus den kaya, etsetera, e tipo di kosnan. Ke men, nos ta konstatá ku nos pueblo, nos gobernacion, nos placanan ta ser usa na un manera pa facilita bida di esnan cu ya caba tin hopi, anto nos cu ta pueblo e e yudansa cu mester yega no ta yega. Anto nos ta blo papia cu economia mester desaroya, economia mester crece, Pa bo haya sèn pa bo yuda bario. Anto nos ta bisa e asuntu ei nos ta tendé hopi, pero nos no ke tendé mas, pasobra bo tin ku invertí den bo hendenan, pasobra ta bo hendenan por yuda bo krese bo ekonomia. Un otro punto ta tambe ku tur hende ku papia di enseñansa Tin un kos nan ta bisa, Mester drecha nos enseñansa, anto kon mester drech'é? Enseñansa mester bay ser un entidad ku ta kuadra i ku ta produsí hende pa fit den komersio. P'esei nan ta bisa mester ahustá enseñansa na komersio. Anto nos ta bisa apsolutamente ku nò. Bo tin ku invertí den enseñansa pa bo subi nivel di bo human resource den bo pais. Anto bo tin ku ahustá produkshon di bo enseñansa na nesesidatnan ku tin den bo sosiedat, no komersio so. Pasobra ora gobierno mester di specialista pa e digitalisa, por ehempel, gobierno mes of digitalisa enseñansa, ora bo mester experto. Anto pa bo e expertonan ei, bo ta produci nan cu bo bo ta inverti den enseñansa pa bo por haña nan. Pero tambe si tin cosnan den bario cu tin cu tuma lugar cu ta special den e area social, no e area di produccion di ganashi manera den comercio, pero produccionnan social. Bo mester di antropologo, sociologo, trahadornan social, investigadornan di cientifico, eseinan esnan di comercio nunca ta bisa cu enseñansa mester produci e specialismonan ei, no. Nan ke specialismo den horeca, specialismo den financiamento, den cosnan di finansa, pero tin mester masha hopi specialista den asuntonan social, deportivo, e asuntonan cu ta realmente Hasi un pueblo sintié bon. Ya. Ke men, nos ta refutá e aserkamentunan, anto komo ku e aserkamentunan te ya asina tantu tempu kaba den nos sosiedat ta biba, ya tur hende a tuma nan komo e bèrdatnan. Ke men, enseñansa pa bo drech'é, e mester bira un enseñansa ku ta produsí hende pa komersio. Ya? Anto ora i tur otro kos ku bo sosiedat tin na bienestar, na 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 salú, kosnan di salú, etsetera, ku kosnan di edukashon, kosnan sosial, deportivo, etsetera, enseñansa no tin ku produsí pa manda nan dilanti. No, solamente komersio. Anto ta p'esei nos ta keda asina. P'esei bo mester di consultant. P'esei bo mester di ayudo tèkniko. Ke men e hende tèkniko di Hulanda ta keda bin yena bo lugá, yena bo lugá, yena bo lugá. Anto bo ta sòru tambe pa nunka bo no tin supuestamente e spesialistanan pa bira direkteur na diferente kamindanan. Anto ki bo ta hasi komo gobièrnu? Bo ta yena direkteurnan stranhero, espesialmente makamba, tur kaminda. Anto kiko e mensahe ta? Yu Kòrsou, bo no por. Yu Kòrsou, bo no tin kapasidat. Ta p'esei nos tin ku buska hende djafó. Anto kiko ta pasa e ora ei? Nos gobernantenan ta yudando e paisnan i empresarionan pa sigui tene e Yu Kòrsou abou. Pues ta esei ta e meta. Asta nos gobernantenan a bai di akuerdo huntu ku Hulanda pa baha nivel di bida di Kòrsou. Bo por imaginá bo Tico, señor Vos, mandatarionan ku por bai di akuerdo ku un otro pais i komersiantenan pa huntu nan bai traha pa baha nivel di bida na Kòrsou pone na e nivel di bida ku nan mes ta bisa ta hopi abou di regio, ke men di Latinoamerika. Esei nos mandatarionan a bai di akuerdo na firma kuné. Na firma koho. Nos a bin riba koho mas dies aki, pero di repente tur partido ta realisando ku e sistema di belasting di nos ta e hende pober, e hende mediano, e penshonado, ta nan gobièrnu ta chika pasobra e kompanianan no ta ta dèk, ta pèrdè nan fail, ta pèrdè nan fail, no ta kobra nan, ta duna nan eksonerashon di dies, binti, trinta mion, anto ta sigui parti tax holiday ku ta un entrada di kasi kuatershen mion den dies aña di pueblo ku bo ta duna hende pakiko? Pasobra el a hasi abo un fabor di tin un dòbel agenda na bo un apartamento, un kaminda na bo sèn komo polítiko, kiko el a nifiká pa Kòrsou? Mi pregunta na bo ta, kon nos ta ban trese un sistema kaminda ku un OZB ku ku no ta basá riba nos tradishon, kaminda nos ta traha e kasnan pa un tersera parti di loke ke kalkul'é awoki, pero den Yantil, den Santa Barbara, tur e botonan ku ta bin skonde, tur e yatenan, tur e lugarnan ku nos ke traha pa yatenan, nos no ke kobra nada, tur hendenan ka basha i yena den nos awa, nos no ta kobra nada. Kiko bosnan lo nifiká den esaki konkretamente? Nos a Nos a analisá esei i nos a konstatá den mesun direkshon ku bo ta pensa, señor Vos. Nos ta mira ku nos gobièrnu ta un ehèmpel palpabel di un gobièrnu fasilitadó, un gobièrnu ku ta koperá i ku t'ei pa fasilitá i koperá ku kapital. Anto esei ta nifiká ku hasi tur bo esfuerso pa kapital sali bon. Anto asina bo tim bo bo forma aliansa ku kapital, outomátikamente bo ta kontrinkante di esnan ku no tin kapital ku ta e masa di pueblo. Ke esei nos a mira. Anto ora nos mira tin ehèmpelnan, por ehèmpel tin logeergastenbelasting. Kaminda ta kobra impuesto riba tur entidat ku ta hospedá turista. Anto na dado momentu nan a disidí ku nan no ta paga. E grupo ei a disidí ku nan ta paga. Algun di no, nos no ta paga pasobra esnan ku tin apartamento na nan kas no ta paga. Bèl, nos tampoko no ta paga. Nan a usa tur sorto di motibu pa no paga. Gobierno bai di acuerdo cu nan, anto gobierno yuda nan. Gobierno a elimina logeergastenbelasting, anto laga bisa nan, nan tin cu paga OB. Anto OB ta casi in masha dificil controlabel, corda un rato riba por ehempel e accion di bap. Caminda bap a pone control na tiendanan pa gobierno realmente haya su OB. Pero gobierno sa bon bon ku ta eskivá OB anto ken ta haña tur e lokual ke tin derecho riba dje. Pero gobièrnu ta mantené. Anto gobièrnu mes a para bap su kòntròlnan. Ta gobièrnu a para bap su proyektonan ke ta tin kaminda el a demostrá gobièrnu kon komersiantenan ta tuma gobièrnu hasi, pero gobièrnu a skohe tòg pa para e desaroyo di bap. Anto awor aki gobièrnu ta bai mas leu. El a splika masha bunita mes Kon e ta bai lanta un entidat grandi ku ta enserá ku ta enserá tur e entidatnan ku tin ke ber ku finansa i kobramentu di impuesto, ontvanger, bap, tur ta bai bira un entidat grandi. Anto kiko ta pasa? Bo ta kòrta pia di bap. Ta un manera pa bo kòrta pia di bap. Bap mester a keda un kòntròl fiho di gobierno cu ta sigui cu su proyecto di control pa gobierno haya cu loke tin derecho riba dje. Keme logeergastenbelasting nan a kite. Pero nos di Causa Prome ta mira manera bin un gobernacion nobo, un gobernacion fuerte, e gobernacion mester pole instala logeergastenbelasting y Bai bek bai kobra tur esnan ku tur e tempu no a paga. Keme esei basikamente mester tuma luga. Banda di esei nos ta mira e OZB. Makamba nan a forsa nos gobièrnu bin ku OZB pa haña plaka. Un hende ta kana para bo dilanti bo kas, bo ta bai, bon, ta ken esaki ta? Loga ta un hende ka bin kalkulá balor di bo kas. E ta para dilanti bo kas, wak bo kas, e ta bek, grabata su kabes, despues un ratu e ta bisa, wèl, e kas aki ta kuatshen mil e ta kosta, nos ta kobr'é tantu. Asina e gobièrnu a kuminsá introdusí su OZ-belasting, anto nos ta kontra di dje, pasobra tin hopi elementonan kultural históriko ku OZ ta trapa. Anto nos ta bai, nos ke bai bèk na grondbelasting. E grondbelasting ku tabata kobra, nos ta bai bèk einan. Anto, tin kosnan mas tristu a pasa ku nos, Tico. E kosnan mas tristu den e mesun ámbito ta ku nos gobièrnu mester ta pará asta den groeistrategie, kaminda tin pará ku i nos promé minister a ekspres'é vários be ku el a pidi diferente be el a pidi gobièrnu hulandes pa por fabor laga No pone bo man. Aha. Pa por fabor laga vastgoed di Hulanda, e vastgoedbedrijf Nederland, laga nan bin abou pa nan bin yuda nos gobierno registra kiko nos tin na propiedad, tereno, edificio, etcetera, anto pa nan bini ku un programa komersial kaminda gobierno por bai gana plaka. Keme nos patrimonionan ku ta nos rikesa, ku ta e kosa di mas importante ku un pueblo tin, p'e para riba dje, p'e sinta riba dje, p'e ta orguyoso di dje i pa mañan e bisa ku e tin balor, esei awor aki ta den man di makambanan pa nan bai hiba e maneho ei pa gobièrnu i ken ta bai kumpra bo ta kere? Ami ku bo no, esnan ku ta bin kumpra Ta e makambanan ku ta interesá pa bin abou, ku tin gana di tereno grandi, ku ke kuminsá nan empresanan pero na un manera fásil, nan ta bin abou, nan ta bin probechá. Ke men nos patrimonio tambe e gobièrnu ta bendiendo. Anto tokante di impuestonan nos a. Nos keda un ratu riba señor OZB pasobra Ora bo introdusí òf bo ke reevaluá un kos, bo tin di sali for un punto di bista, nan ta bisa semper bai di introdushon. Anto introdushon ta bisa, gobièrnu atraves di añanan no a garantisá pueblo kasnan di pueblo. Gobièrnu den su responsabilidat pa fasilitá tereno pa hende konstruí no a hasi esei. Konsekuentemente, gobièrnu a obligá esun ku no tin hopi sèns pa den e tradishon di huntu konstruí pa tiki sèn na un tersera parti di e balor di merkado kasnan i komo tal ta rekonosé ku no ta preis di benta nobo ta e preis di esei sino e fayo gubernamental ku a pone ku un hende mester a Hinka sinkuenta, sesenta, setenta mil florin ku awe no tin mas balor pero nan ta bai bende. Mester por rekonosé esei sí pasobra ta masha fásil awor kinan gobièrnu ke refinansiá su debenan nashonal pero yu Kòrsou ka pèrdè. pèrdè trabou, ta pèrdè su kas, ta pèrdè su propiedat, e hulandes ta bin ku sèn duru for di Europa bin kumpra su kos. Kon nos ta por protegé e abusu aki? Pasobra a avisá fe dies aña pasá ku e kolonisador lo drenta, kumpra bo propiedatnan, anto krea gobièrnunan marioneta. Awo, sí, tin un kos importante den esaki, esei ta kultura. Te men tur maneho ku un gobièrnu ta hiba, e mester ta basá, ankrá i alimentá riba bo kultura i bo historia. Laga nos kue trahamento di kas. Trahamento di kas na Kòrsou tabata tuma lugá a base di un di e elementonan di kooperativismo di mas bunita ku tabata tin. Ke men si gobièrnu bini ku un fundashon pa traha kas pa pueblo, e tin ku kuminsá ankra su sistema di trabou, ankr'é den e parti kultural ku ya e pueblo ta tin. Anto den e kuadro ei bo tin ku traha. Ke men bo ta hasi uso di kultura di bo pueblo, ta p'esei nos di Kousa Promé ta papia di kultura komo e motor di desaroyo duradero. Pasobra, por ehèmpel awor aki, tin masha hopi kas na Kòrsou ku ta pará na paira, tin hopi kas ku ta pará na fundeshi so, tin asta kas ku a koba fundeshi pero no a sigui. Pero tur ta procesonan cu a cuminsa den pueblo a base di e practica cooperativista bou di otro segun bou un sam. Ora bo haña sam ba traha un par di bloki y basicamente ta tin hende cu ta traha nan blokinan uno uno na cas. Ta algo cu mi mes a lanta den dje. Awor, awor aki un maneho lo mester ta Inventarisá kuantu kas na Kòrsou ta na paira, kuantu kas na Kòrsou ta na fundeshi so i investigá dikon, dikon e kasnan ta pará asina, anto desaroyá un metodologia kon bo ta yuda e hendenan pa nan kaba nan kas. Esei mester ta prioridat, anto despues nos ta ban papia di falta 8000 kas, falta yen, etcetera. Ke men, hasiendo uso di bo kultura, bo tin ku plania bo maneho. Anto e ora ei nos tin realmente un fundashon real, anto e ora ei nos tin ku bai atendé tambe tiko ku bankonan. Pasobra bo tin ku bai atendé ku banko. Pasobra ki banko ta bisa bo? Kumpra outo. Pag'é den shete aña. Anto ora bo bin ku e mesun montante bo ke pa bo kumpra bo kas, e ta bisa bo no. No. Ke men e no ke e no ke duna bo hipoteka kaminda bo ta paga den trinta aña, binti aña. No, e ke fia bo, e ke pa bo yena Kòrsou mas tantu ainda ku outo. Anto e mes ta bisa bo sòru pa tur aña bo tin un outo nobo. Anto tur tur ora tin e fiestanan di auto kaminda e bankonan ta bini, anto mesora bo por kumpra auto, nan ta firma mesora. I ya, lastimamente asta e e kooperativa ku mi mes ta den tambe ta hunga e ròl di mesun ròl di banko en bes di ta kooperativa pa siña nos ku ta sosio kon nos tin ku usa nos plaka. Anto forsa gobièrnu pasobra nos ta yega na un otro punto ku kousa promé tin. Obligatoriamente mester mester nashonalisá transporte públiko. Pasobra si bo ke baha kantidat di outo na Kòrsou, si bo ke drecha komunikashon entre hende, drecha komunikashon entre bario, bo tin ku reorganisá bo transporte públiko hasié di tal forma ku tur kaminda na Kòrsou bo por komuniká ku otro i yega. Asina bo ta mira ta un tou di kos i ora nos bai na impuestonan tin hende ku ta biba mancha dushi banda Kòrsou sin paga nada. Pero nos nos ku tin salario òf esun ku ta penshonado etsetera keseinan gobièrnu tin bista presis pa bo entrada ta kita tur kofe bo. Pero esun ku tin un kas kanti laman el a trae kas e tin mas kas e tin kas kaminda e ta biba anto e tin un kas kaminda e ta bai ora e ta sosegá. Ke men den sierto regionnan na Kòrsou bo ta haña nan. Mayoria be ta kanta di laman. E hende ta traha su kas. E ta traha un pir tambe. un waf chikitu pa e mara su boto. I e tin un boto, anto e boto, no, e no ta boto, e tin yate, yate. Tur sorto di yate tin na Kòrsou. Hopi yate tin na Kòrsou. Te ku gobièrnu mes tin un proyekto pa yate bini bin mara den Punda, den Waaigat. Anto tambe pa yatenan bai mara na Santa Marta, etcetera. Taben ta hopi desaroyo tin ku na un dado momento bo ta bisa ke faboresé e grupo di yate ku tin pir, etcetera. Pero ora bo tin un pir, no, bo ta hasiendo uso di teritorio di Kòrsou, anto pa kolmo teritorio ku ta di tur hende, tambe na laman, na kosta, anto bo tin ku paga prekario pa e pir ei. Pero nos a hasi investigashon i nos a mira ku gobièrnu no ta kobrando e prekario. E no ta kobrando. I e yatenan nos ta mira ku mester bai paga un impuesto pa uso di nos lamannan, uso di nos laman ku ta di nos tur i tambe e echo ku nan komo yate bo ta haña ku nan ta kousa sierto daño na e na na e medio ambiente di e laman, anto nan tin ku paga pa esei. Pero mas bien pasobra nan ta usa nos teritorio, nos teritorio i nos propiedat ku ta nos laman i nos kostanan. Anto un otro kaminda ku bo ta mira benefisiamentu di esnan ku tin Ta ku no tin impuesto riba kasino. Kon por ta? Anto gobièrnu ta permití yui Kòrsou ku ta den pobresa. Yui Kòrsou, 70% ta biba den pobresa. Awor aki 40% ta desempleá. Gobièrnu tur e tempu ku a pasa a permití yui Kòrsou bai hunga plaka den kasino Siendo ku antes yu Kòrsou por a drenta un òf dos be pa siman den kasino pasobra bo ta protehá bo hendenan. Anto awor aki kasino ta saka tur sèn fo'i nos hendenan, anto gobièrnu ta permití esei, anto e mesun gobièrnu ta bisa bo e ke duna atenshon na e parti sosial, bienestar. Pero bienestar, masha importante pa bienestar ta ku bo ta laga hende sinti e bon, anto ku bo ta laga hende ku ta ku ku no tin bai purba nan suèltu kaminda bo sa ku kasino ta programá. Kema en kasino si e e si e tin dies selu den kasino e ta sòru pa esnan ku bin hunga den kasino haña tres florin di e dies selu i no i no kompletamente dies selu ni ocho. Kema Riba e área ei, Tico, nos situashon ben nos di Kousa Promé a hasi análisis i nos tin un plan di maneho basta amplio di maneranan kon nos ta mira pa bo generá plaka, haya plaka den lachi pa bo por hasi invershon produktivo na Kòrsou. Oké, enton nan mi hasi un pregunta riba esei. Pasobra den problema di Sinelandia Di repente bo a mira un voorzet di e minister ku ta dje mesun partido ku e doño di Cinelandia òf dje kompania di Cinelandia ku ta somere pa basha esaki abou kontra di akuerdonan ku tin pa protekshon dje área históriko einanan. Anto ora bo tende persona den su public relation kaminda otro reportero ku ta konosí pa por kompañá esnan ku sèn Den Bruatera ta pinta esnan ka sali na defensa di e desishon loke ta pará den lei ku ta promo ku e otro fundashon ta sali bisa e mesun e mesun persona ta bisa bo si pero asta si mi pashia abou ku mi lanta e front e negoshinan den punto no ta peskos tin mi sa kuantu tempu 60 negoshi será pero ta e mesun punda ku otro banda ku nan pone preshon riba dje, ku mester drech'é, ku mester pone klenku, ku mester pone palu, ku mester pone esaki, pero e kalidat di merkansia a kore ku e pueblo. Anto na Brievengat, por ehèmpel, fe ora bo yega na e rotònda na Brievengat aki na na e botika, pa malu, pasobra esei ta un kos nan tin kontra di Vandis òf kontra di e supermerkado Bomini. Henter e shopping center di pueblo di Kòrsou ta un porkeria di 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 entrada pasobra e kareteranan ta kibrá. Kon nos ta ban hasi ku ta hendenan ku ta lòbi so por haña loke pueblo tin derecho riba dje komo trahadó, komo empresario den su barionan tambe, señor Rosalia? Bon, si si nos sali fo'i Cinelandia, Atora nos ta mira tin ku apliká. Einan atrobe bo tin ku apliká na fabor di bo pueblo. Ke men si Sinelandia tin esnan tantu tempu a deklará Sinelandia peligroso pa medio ambiente i peligroso pa peatonnan, pa hendenan ku ta move den bisindario, ku e por kai aden, kousa desgrasia, ya por ta kasi dos dékada kaba. Anto na un dado momento si esei ta riba mesa, un gobierno cuerdo mester a actua mas aten. Anto e actuacion ta con expropiacion. Pasobra e ta un monumento, un edificio para den ciudad cu ta cara di nos pa mundo, anto e edificio ta forma peliger, anto e edificio no ta cumpliendo ku su deber ku ta hasi e kos ku bo ta pará pa hasi. Anto esei ta ku bo mester duna eiden. Bo mester pasa pelíkula, bo mester tin shownan eiden pasobra ta un teater. Anto esei e ta su trabou prinsipal, e mester hasié. Si e no ta hasié, ya kaba gobièrnu por aktua. Anto si huntu ku esei e ta kousa peliger, anto ta manda bis'é kada be bo tin ku bo tin ku atendé, e no ta atendé, gobièrnu ta tin ku aktua. Anto mi por bisa esei Básikamente di propio eksperensia, ora mi tabata minister un ratu na 2010, kuminsamentu di aña 2011, kon Sentro por Arte tabata, nos por kue ehèmpel di Sentro por Arte. Sentro por Arte ta un fundashon, anto den e fundashon tin pará ku nan tin ku hasi teater, nan tin ku organisá eventonan teatral. Anto teatro ta pará añanan largu te otro no ta kumpliendo. Anto nan ta riba tereno di erfa. Anto na un dado momento ami personalmente a bai den e legislashon di erfa, anto mi ta mira ku e fundashon no ta kumpliendo. Anto tempu ta bai, tempu ta bai, mi mes a eksperensiá kon e atministrashon, e archivo di Sentro por Arte a ser descuida. Cu ta un cos mas importante, archivo di Centro por Arte ke men camina historia di e teatro. Tur esnan, artistanan cu a actua den, gruponan cu cu a presenta, pero tambe camina bo por saca afo con e actividad cultural na Corsou tabata ta den temporada di diesnuebe 68 te cu casi tanto aña. E archivo tabata deskuidá. Awa kai drenta den e lugá, mi ta kana den e lugá, mi ta mira potrètnan di artistanan den awa abou tur. Ke men ta tin deskuido formal di nos kultura i nos historia. Anto kiko e ora a sosodé? Ku mi a duna e direktiva di Sentro por Arte un sierto kantidat di tempu pa nan hasi e teater aktivo bèk. E men nan ta tin por ta laga nos bisa nan tin tres luna pa pone aktivo i kumpli ku loke tin pará den lei. Pasobra den lei ya nan a faya kaba, so nan no a kumpli i nan no por kumpli mas pasobra nan a laga e lugá bai muchu tras. Anto dia sinku di aprel 2011 a base di e aplikashon di e lei ei, Fundashon Sentro por Arte mester a entregá yabi di Sentro por Arte na gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou a sinta drumi te e lugá a kima òf nan a laga kim'é. Ke men, Sinelandia mester a sigui mesun patronchi. Se ekspropi'é, anto e tin ku bai kumpli ku e mesun enkargo trobe. Ya, pero si ekspropi'é, ora e gobièrnu por dun'é un destinashon. Awor aki no tin Teatro Nashonal. Anto ora e por sirbi komo un parti pa yena e parti di Teatro Nashonal. Pero. Mester tin un gobièrnu ku ta komprondé kon hanchu su tarea ta, anto kuantu interes tin i no solamente interes di e doño, ta René, hopi interes. René, si mi komprondé bo bon, bo ta tresiendo un elemento ku ta, na mi resumí si lo mi a komprondé bo, e tereno ei ta tereno di erfpacht? E pida di erfpacht ei ku bo ta bisa, mi no, mi ta, mi a bisa bo di erfpacht ku mi a apliká na Centerpark. Anto akinan den Punda mi no sa ki e tereno ta. Pero mi sa si ku gobièrnu por aktua i ekspropi'é. Esei si mi sa sigur ku por tuma lugá. Pasobra e hendenan a violá e reglanan básiko di atendementu ku un edifisio asina i su tarea den un siudat monumental kaminda gobièrnu tin e responsabilidat di kuida e patrimonio ei pasobra e ta di nos so. E patrimonio ta di mundu. Ta henter mundu tin ku yuda kuid'é, pero esnan ku na promé lugá ku mester kuid'é ta gobièrnu. Anto esei e doñonan ta fayando. Nan ta konsiderá la nos bisa ku gobièrnu ta hende kèns, nan ta hasi kos ora nan haya ta bon. Anto ora no tin niun preshon riba hende ku hopi plaka, nan ta pensa ku nan por hasi loke nan ke ku pueblo. Anto esei ta p'esei nos tin gobièrnu ku ta sali dilanti i aktua. Anto den e asuntu di Cinelandia E aktuashon di gobièrnu no ta korekto. Gobièrnu masha dia mester a drenta ekspropiá. Bo ta duna oportunidat promé pa duna e hende un lapso di tempu p'e hasi e kos, anto si e no ta hasié, abo mes ta hasié. Oh, señor Rosalia, kon nos ta ban trese? Pasobra den parlamento tin no tin tempu pa hende bin sinta chèlè lèso. Tin tempu pa por traha leinan nobo. Na Hulanda, por ehèmpel, no bo hay un erfpacht. No kaminda ami ta biba ta entrada di Kapèl aan de IJssel. Drenta Rotterdam na Kapèl aan de IJssel. Ne, ne, ne parti nan a desaroyá un pida área ku un hotel a establesé, 60 kamber. Ora e erfpacht, negoshi un bai bon, ora nan di nan no ta hasi esei, nan mester a kohe nan hotel skrape bai kuné, duna gobièrnu e tereno i bashí pa gobièrnu bèsiko. Nos ta ban kuminsá traha negosiashonnan transparente pa hende, pa nos sabi ta kua ta e fórmula ku ta usa pa protegé propiedat di pueblo. Bo bende internet, bo mester a garantisá servisio. Aqualectra, señor Dòkter Steven Martina bisa mi, no, e rapòrt ta keda kla. Abo tende niun rapòrt ku keda kla? Niun rapòrt no keda kla. Ta awor Aqualectra ta bai pone ku un bia mas bin blackout ku e tin di krea fondo ku seguronan pa hasié. Pero tabata un poi un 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 kompania monopolístiko. Kon nos ta ban krea den forma transparente e garantia dje servicionan cu pueblo tin mester dje, pasobra ta tur dia pueblo ta rabia. Sí, einan ta un punto tambe masha clave cu nos tin den nos plannan di accion, anto esey ta cu tur e organonan cu gobierno tin di control na Corsou, tur e organonan ey, ta Ombudsman, SOAB, Controlaria General, ser, etc. Ke men ser ta di konseho, pero tur esnan di kòntròl mester ser fortifiká pasobra nan ta asina importante i a resultá di ta un di e alternativanan importante pa e dispidimento di plaka i e mal gobernashonnan ku ta tuma lugá. Ke men mester fortifiká órganonan di kòntròl. Anto tambe bo tin ku fortifiká bo órganonan di ku ta duna bo konseho. Ke men bo tin ku subi e nivel sientífiko i tékniko di tur bo entidatnan ku ta yuda bo. Pasobra gobièrnu mester ta un entidat ku ta traha pa pueblo. Pero e mester tin bon Institutonan ku ta yud'é. Anto institutonan ku ta yud'é mester ta riba un nivel haltu, anto e ora bo ta invertí plaka den bo enseñansa pa bo haña nan. Por ehèmpel, si bo tin ku duna enkargo na algun ámtenar pa nan bai studia, yega un nivel mas haltu, ku bo no mester di konsulto, ku bo no mester di e. ayudo tékniko di Hulanda. E ora bo tin ku invertí manda e hende bai forma su mes ku enkargo di estudio. Pero di otro banda bo tin ku kuminsá apliká tambe beka di estudio. Beka kaminda bo ta hinka plaka den siudadanonan, laga nan bai spesialisá riba áreanan spesial ku bo tin mester di dje. Anto Ora ei keme e plaka di beka ba hinka esei ta invershon produktivo, pasobra bo ta haña e hende bek ku ta bin yuda bo. E kosnan ei ta sumamente importante pa nan tuma lugá den nos sistema. Keme e gobernashon mester traha riba esei. I di otro un banda nos ta mira ku bo tin ku kambia e sistema, esei ta m'a kuminsá bisa na kuminsamentu, bo tin ku kambia e sistema di elekshon. Pasobra si bo no kambia e sistema di elekshon, bo ta keda haña parlamentonan ku ta rubber stamp. Pasobra awor aki e partidonan ta partisipá na elekshon dia diesnuebe di mart, anto ta e mes hendenan ei ku ta partisipá En bes di hasi loke pueblo ke pa hasi, pasobra a splika pueblo ku diesnuebe di mart ta skohe parlamentario. Awor ta bèrdat, pasobra diesnuebe di mart ta skohe parlamentario ku mandatario ku tur kos dor di otro. Anto si mester kambia e sistema di elekshon kaminda Ora tin elekshon pa parlamentario ta parlamentario so por sali fo'i dje elekshon ei. Anto apart aya banda bo tin elekshon pa bo haya bo gobièrnu. Anto ora bo ta pone elekshon pa bo por ehèmpel skohe bo presidente òf bo minister presidente, anto e minister presidente ei e ta bin ku su koalishon, e ta bin ku su ku su espesialistanan. Anto e ora bo ta haña un parlamento ku realmente ta kontrolá pasobra un ta di e mesun partido ei bou nan e kosnan ta bai, manera awor aki si tres partido forma koalishon nan hendenan ku nan tin den parlamento ta sostené nan anto no ta kontrolá nan. Anto otro kos ku mester atendé urgentemente Ta komersialisashon di elekshon, kaminda plaka ta ser usá pa bo hende vota i pa forma un entidat asina importante manera un parlamento. Awor aki Si dos tres luna pasá bo por a bai tur programanan na televishon ku radio for nada pasobra hopi be nan mes ta yama bo pidi bo bini. Anto awor aki nan ta bisa bo bini pero bo tin ku paga 1200, 400, 350 pa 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 mei ora etcetera. Keme asina Nos sistema a bira, anto e sistema ta mustra bo ku e sosiedat no ta sano. Pasobra ora ku ta importante pa informashon bini dilanti na públiko, pasobra bo ta bay hasi un kos importante ku ta skohe parlamento, Nèt n'e momentu ku informashon ta asina importante pa bo sa ken bo ta skohe, pa bo sa kiko kada organisashon ta trese dilanti komo nan alternativanan, nèt n'e momentu ei dunamentu di informashon ta bira komersial. Keme nèt e momentu ei bo tin ku paga pa bo haña orario, anto e konsekuensia ta ku ta esnan ku tin plaka so por pag'é, Of nan ta monopolisá of nan ta blòkia henter un siman di programa den momentunan prime time. Ke men es esei ta un prueba ku e sosiedat ta insano. E sosiedat ta insano. Anto esnan ku ta manehá e sosiedat ta mantené e insanidat ei den nos komunidat. Kebe u no tin un prueba mas fuerte pa bisa bo ku e komunidat ta insano. Kaminda ora ku mester di tempu na televishon, na radio, den korant pa bo informá pueblo, n'e momento ei informashon ta bira karísimo, anto esei ta nifiká ku bo no ke pa informá e pueblo. Bo no ke. Hunto ku esei laga mi pone un par di pregunta. Ta tene hopi komentario di tempu ku ta ta te si òf no. Semper bai ta the old, the same old story, pero mi ta bay pone den mi pregunta na bo djis aki. Pero bo a bisa kuenta e ombudsman. Ombudsman a hopi bia ta inaktivo. Ombudsman riba sierto momento a skohe ken si, ken no, nan ta bay sali den defensa di dje. Fuera di esei nos tin un sistema di seguro ku ora outonan dal awor ki tin un kos nobo, e promé kos ta ku e mobulario di di gobièrnu no ta wòrdu drechá, niun hende no ta bai tras di nan. Di dos ta nan a schakel uit verkeerspolitie pa tin forensisch, anto nan ta disidí awor entre un seguro ku otro, hey, bosnan tur dos a pèrdè, kon nos ta ban trese kòntròl bèk riba kompanianan di seguro pa kumpli ku klausulanan di nan seguro i kompanianan di penshun ku awor ki ta hinkando un kantidat di sèn den yen kantidat di kos sin ku e penshonado tin un bista si e e fondo ei ta kore peliger si òf no den bon bon invershon òf mal invershon pasobra gobièrnu ariba sierto momento ora bo tende papia Ku e e fondonan di penshon, por ehèmpel APC, ami kier sa ta parti di gobièrnu nan ta. Ke si kon nos ta ban hasi ku si ta fia sèn seka ken ku ta, ku nan no tin un ròl determinante ku bo tin ka nan den diferente komisariado, den diferente desishonnan ku tin di kai den refineria ku kere regalá tur kos. Kiko mester sosodé? Bon, mi ta kere ta un un tereno bastante amplio kaminda bo ta bay mishi ku e ideologia kapitalista, pasobra loke ta pasa ta ku e kosnan ku bo a deskribí ei ta asina kapitalismo ta funshoná. Kapitalismo ta funshoná ku basá riba ignoransia, ku na un dado momento kompanianan di seguro, kompania, bankonan etsetera, nan nan ta Hiba un maneho, laga bisa nan tin un asosiashon di bankeronan, nan ta sinta den asosiashon, determiná ku kada transakshon ku un hende hasi di su plaka na nan banko, nan tin ku paga tantu. Te men nan ta bin ku un maneho, nan tin bon asosiashon ku Banko Sentral, e kos ta bira, e kos ta subi merkado. Pero Mayoria kos ku subi merkado den asuntu di seguro, bankonan etcetera ta kosnan ku ta kuadra ku e ideologia kapitalista. Ya? Anto e ideologia kapitalista e ta den gobièrnu tambe. Ke men e kòntròl ku nos ke, manera por ehèmpel tin un fondo di solidaridat Mi ta kòrda kon yam'é presis den asuntu di seguro di outo. Ya, ke men si un hende ta enbolbí den un aksidente i e no ta sigurá, mester ta tin un fondo i ku ta riba papel tur kos kla, pero nunka un hasi nada kuné. Anto dikon no hasi nada kuné? Pasobra Ki motibu tin? No tin niun motibu. Simplemente e no por bini pasobra e no ta kumini sierto gruponan. Ya, ke men kòntròl no ta kumini sierto gruponan. Anto e kòntròlnan ta hopi robes tambe. Por ehèmpel, Banko Sentral ta kontrolá bankonan, ta bèrdat? Nos mes ta mira kon a bai ku giro. Men ta un desastre completo te ainda no e no sa precies ta kiko a pasa. Pero tur hende sa si cu esun cu mester a controla y maneha tambe a faya. Ok. Awo nos sistema di control ta cu Banco Central ta controla tur instituto di finansa pero e ta controla tambe credit unionnan. ATC ta completamente robes. Pasobra e criterionan di Banco Central ta criterionan capitalista. E un credit union cu ta realmente un credit union, segun e principionan basico di cooperativismo, e ora e mester tin su entidad, e tin un entidad tambe, pero e mester tin su su entidad basá riba e reglanan di cooperativismo pa controla cooperativismo. Bon por laga un instancia capitalista manera Banco Central controla un un cooperativa pasobra e no ta cuadra. Awor pa tur hende den e sistema cu nos ta biba un hende ta splica si pero e entidad cooperativista ey ta placa tin nan anto nan tambe ta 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 entidadnan di placa pero si nos ke haci nos cosnan bon nos tin cu mira ke entidad di placa Credit Union ta un entidad otro e tin un otro enfoke. Nos ta studia e reglanan básiko, anto nos ta krea entidatnan ku ta hasi kòntròl pero ku ta kuadra ku e reglanan básiko di kooperativismo. Ke men, e órganonan di kòntròl hopi be no ta funshoná bon, mester pone nan kontrolá i bo ta haña bo ku e otro banda e e asuntunan ku ta tuma lugá kaminda tin un libertinahe i kaminda gobièrnu mes semper semper gobièrnunan a malusá fondo di penshun. Semper gobièrnunan a mal usa fondonan di penshun, anto fondonan di penshun a koperá ku gobièrnu. Pero fondo di penshun ta lubidá tambe ku na un dado momentu bo ta un fondo di penshun, bo tin un aspekto, bo tin un aspekto kooperativista tambe den bo. Bo tin plaka di hende ku a spar, no spar, ku a stòrt pa krea fondo, abo komo fondo di penshun tin ku sòru pa e plaka multipliká. Pero no ta solamente aktividatnan komersial ku ta produsí hopi sèn so bo por produsí. Bo por produsí tambe aktividatnan sosial pa penshonado mes, pero tambe pa nan pa hendenan en general i pa bo sosiedat. No ta solamente aktividat ku ta produsí hopi plaka bo ta trese, pero bo ta trese tambe aktividatnan ku ta krea bienestar. Anto, no riba e eskala manera tin awor aki, pero e eskala mas haltu. Entonces e diskushon ei tambe mester bini. E diskushon ei tambe tin ku bini. Mi pregunta na bo ta, bo ta drenta parlamento, informalmente gobierno, pero gobierno no ke pone e pueblo central, no sigui bisa ku no tin plaka, ke sigui trek e komersiantenan padilanti, no keda paga e trahadónan, e koikens ku ta paga nan, i e posibilidat pa hende haña trabou lo no subi i oumentá mesora. Kiko kousa promé lo hasi ora? Bon, manera bo a kuminsá bisa, bo di ke forma un gobièrnu. Anto e kosnan no ta tuma lugá. Ta ka bisa loke ta tumando lugá awor aki, sorry, esei ta keda tuma lugá. Ke men outomátikamente den un situashon asina nos no ta pas. Ya, pasobra si no nos komo kousa promé nos meta no ta pa drenta parlamento anto kla. Pasobra ora bo kabe drenta parlamento bo ta selebrá fiesta pasobra bo a yega. No, nos meta ta drenta parlamento pa ora nos ta den parlamento kontinuá nos trabou ku nos ta hasiendo awor aki pero riba un plano mas haltu, un plano superior. Ke men drenta parlamento pa nos no ta meta. Mesun kos, drenta gobièrnu pa nos no ta meta. Tin hopi organisashon ku drenta gobièrnu ta meta. Pasobra ora i ora bo drenta gobièrnu ku bo kai sinta baña ministerio bou di bo etsetera, bo ta kontentu pasobra ta esei bo tabata ke. Nos no, nos ta bisa e ora i trabou ta e kuminsá. Pasobra e prinsipionan ku bo a pone den bo plannan E prinsipionan ku bo ta splika pueblo na entrevista ku na ora bai den bario, ora ora bo ta na radio, ora bo ta na televishon, tur e prinsipionan ei, tur e ideanan ei ku bo a splika pueblo, bo tin ku sigui ku e mesun fervor, bo tin ku sigui pa bo logra nan pa e pueblo. Ke men, drenta gobièrnu ora i ta bira un medio. Gobièrnu ta bira ora un instrumento pa bo tra pa realisá. Ke men e lucha no ta kaba. Sigui e lucha ta sigui. Ta p'esei nos lucha a sigui tur e ocho añanan ta pasa. Pasobra nos nos ta keda persistí, insistí i nos ta keda konsistentemente riba nos plannan i esei pueblo mester mira despues tambe den nos. Pasobra pueblo tambe ta un órgano di kòntròl. Ke men ora e partidonan ku polítikonan haña posishon, nan kuminsá move, e kòntròl e ora ei ta di pueblo, ta pueblo mester kontrolá. Anto pueblo por deskalifiká tambe. Ke men pueblo tin ku sigui e polítiko krítikamente, anto ora mester deskalifik'é. Ta p'esei nos ta proponé komo kousa promé pa hasi pueblo mas fuerte. Subi e demokrasia di pueblo mas fuerte i bini ku un referèndum dentro di nos konstitushon, no manera e referèndum ku tin awor aki, artikel 60 den nos konstitushon, pasobra esei ta simplemente un referèndum pa orientá. Nos ke pa bin un referèndum ku ta disidí. Anto e referèndum ku nos ta mira ta ku ora pueblo konstatá ku su gobièrnu ta su enemigu. Ya? E ta mira e gobièrnu ta bai, e gobièrnu ta bai, e ta mira ku gobièrnu ta bende patrimonio, gobièrnu ta ta no ta transparente, gobièrnu ta korupto, gobièrnu ta tapa kos, gobièrnu ta gaña. Ora e mira esei, anto ke bisa e no ke e gobièrnu ei mas, nos ta mira pa bin ku un referendum kaminda ta pone den dje si tantu por siento di pueblo, tantu por siento di esnan ku a vota den e ultimo elekshon. Mi sa kuantu por siento nos ta diskutiendo riba e e porsentahe. Ya? Ke men si laga nos bisa e porsentahe sali 20.000 hende, si 20.000 hende na Kòrsou Firma un karta. Bo ta kontrolá tur e firmanan ku nan ta verídiko, etsetera. 20.000 hende firma e karta ei, manda pa gobièrnu, kaminda ta bisa, Gobièrnu, mi ke pa bin elekshon nobo pasobra e kosnan ku bo ta hasi aki nos no ta di akuerdo, anto nan ta hustifiká esei tambe den e motivá esei. E ora ei gobièrnu ta mester mester aseptá e petishon ei di pueblo pa bini elekshonnan nobo pasobra e pueblo no ke e gobièrnu mas. Anto ora bo ta subi e demokrasia di pueblo, e partisipashon di pueblo, bo ta subié manda haltu. Pasobra awor aki, ora elekshon kaba dia 19 di mart, Mi ta garantisá bo fo'i banda di mitad di djesun ai. Anto piskalá. Tur sede a dal sera. Nan ta dal sera. Anto tur kos a kaba. No hende ta wòri ku pueblo mas, pasobra tur hende a yega nan meta. Ya, e meta ta alkansá, un tin mester atendé mas ku pueblo. Anto esei, den e demokrasia bo tin ku buska hinka provishonnan kaminda bo ta subi e balor di pueblo, anto entre otro mustrando, si bo ke mustra ku pueblo tin balor, bo tin ku bin ku legislashon pa para komersialisashon di elekshon, pa para kumpramentu di voto. Bo mester bini ku provishonnan pa para e kos ei, si si es ku bo tin e pueblo, ku bo ta duna e pueblo balor. Pasobra si no, si bo ke simplemente manera bo ta laga bo pueblo drenta kasino gana gasta tur su plaka, tambe bo ta mustrando ku e pueblo tin balor. Si bo ta laga e kayanan yen yen buraku ku pueblo ta kuri kibra su outo, Tambe bo ta mustra ku bo no tin balor pa e pueblo. Si bo ta laga bo skolnan krea buraku den dak, awa ta basha riba e muchanan. E muchanan su buki ta buki di stensil nan tin, nan bankinan ta kibrá. Esei ta mustra ku bo no tin balor pa bo pueblo. Anto si bo ta laga kasnan di pueblo ku no tin reparacion, no ta cuida casnan at all, ke mendenan ta keda biba den cas 20 aña, si nunca haña reparacion di e casnan, bo ta mustrando cu bo no tin balor p'e pueblo. Anto esey mester cambia, anto bo por cambi'e cu provisionnan cu bo ta bin dentro di bo ley, provisionnan cu bo ta crea cu ta na fabor di bo pueblo. Mi ta bay pa participacion di hendenan. Akinan nos tin Magali Curiel ta bisa kiko Dòkter Rosalia su opinion ta pa hasi e number di telefòn di parlamentarionan públiko ku asina pueblo por yama nan i eksigí nan pa nan hasi e trabou ku nan a primintí pueblo durante kampaña. Bon, esei por ta un provishon, pero di otro banda mi ta kere tin un kos mas fundamental ku esei. Anto esei ta ku na un dado momento Un parlamentario tin un job full. Un parlamentario ta 24 siete parlamentario. Ke men e asuntu, un parlamentario no por tin job den banda. Un parlamentario no por tin mas trabou. Un trabou e parlamentario tin, e trabou ei ta ser parlamentario. Anto esei ta bintikuater ora largu. Ento kisas mester hasi parlamento un entidat ku tin mas spesialista tambe einan presente pa yuda e parlamentarionan den nan trabou. Esei, mi ta kere esei lo yuda mas, lo yuda tambe, natural, i kaminda bo ta kambia sistema di votashon. Tambe riba e pregunta di e persona, si bo kambia bo sistema di elekshon kaminda bo parti Kòrsou por ehèmpel den dies pida, anto di kada un di e dies pidanan ei ta e pueblo ta vota pa dos hende Den e pidanan ei, anto bo ta haña un parlamento di 20, pero un un kaminda tin un di tre un èkstra hende, 21. Ke men ora bo tin representashon direkto, ke men nos ku ta biba den e sekshon A, nos a manda Tico Vos, nos a vota Tico Vos a drenta parlamento pa nos. Anto ora Tico Vos no ta cumpli den parlamento ta nos ta yama Tico Vos bin tende. Nos ta tin un coy papia cu bo, anto nos ta yama bo bin tende, anto pa bo haya feedback di nos pa bo drecha bo performance. Anto si bo no ta tende nos tambe por Krea den legislashon provishonnan kaminda un dje sekshonnan ei ta disidí ku nan ke e representashon nobo. Ya, pasobra nan no ke Tico Vos mas ta representá nan. Ke men hinter e sistema, riba e pregunta ei, hinter e sistema mester bai kambia kaminda pueblo ta haña mas grip, pueblo ta haña mas di bisa riba esnan ku mester represent'é. Ok, mi tin dos, dos, dos pregunta ku komentario ku ta bai riba e mesun kos ku tin di ber ku e deal ku a sera ku Corendon kaminda den eigenlijk e negoshadornan i e ministernan ku no ku a aplika loke ba bisa turismo kolonial. Idea ta bin di afó, sèn ta bin di afó, ta duna nan tur kos, anto finalmente pueblo ta haña nada. Harry Señor ta bisa lo siguiente. Ai wak suave ora. Harry Señor. Harry, danki. Nos problema di mas grandi ta e desaroyonan no ta kana pareu. Un ehèmpel, ta laga pone un hotel manera Corendon super luho. Ku èsküs nos yu di tera ta haña trabou. Pero hañando trabou ta traha mas ku kuarenta ora pa siman i kobra preis di hamber. Den konklushon, turismo ta desorá, pero yu di tera ta keda den pobresa. Anto Edwin Molina bisa, Corendon a kibra hopi negoshi den eksterior ku nan modelo di negoshi. Pasobra nan a negoshá ku nos mes hendenan tambe, restaurant, Taxista, touringcar, pakusnan, bende nos, hendenan ta bin gaba korendo bin korta li, buska e potret bin korta e sinta ta tur ta tei, tur a zora pa korta den e eksistensia di nos taxistanan, korta den e eksistensia di nos tourbusnan, di nos guianan, pasobra ta tur ku nan a bin kuné. Anto pregunta klave ta, kon ta bai trese transparensia ariba e e inversion ku pueblo ta hasi ku su erfpacht na un balor, pasobra un kaminda nos tin na Ecobek, si e erfpacht tin un balor simboliko di dies florin pa e tipo di negoshinan, un por ta krea klausula a bisa, si pero nos ta ban beye pasobra e parkeerplaats nos ta ban hasié na 75 sènt, ke si bo ta dunando E kompania tur bentaha, anto bo ta permití trese su konnan for djafó, anto e trahadónan awor aki ku kos ta malu asta manda nan ta manda nan kas, ta ora ta drùk ta manda buska nan. Kon nos tin di sali for dje hopi batata kayente nan aki? Bon, na promé lugá mi tin ku bisa ku falta rèspèt i honor. Kebé nos mandatarionan Falta rèspèt pa nos, anto nan mes mester tin onor i orguyo propio. Anto esei su base ta patriotismo. Ke men si nan no tin e, nan ta negoshá manera nan ta negoshá awor aki. Pasobra loke ta pasa, Kòrsou tin un turismo kolonisá. Ke men ku nos teritorio i nos hendenan Especialmente nos gobierno cu ta facilitador ta den servicio di e turismo colonial fo'i Europa. Keme nan mester di nos territorio, nan mester di nos playanan. Nan mester di e kosta, nan mester di e posishon geográfiko. Ya? Anto, naturalmente, nan mester di e gobernashon i e gobernashon ta na nan banda. Ke men, nan no mester di nada otro ku tekstonan ku mi a menshoná, pero nan ta bende, por ehèmpel, pasashi. Anto, na Kòrsou tin OB, pero nan ta bende tur nan pasashinan via di internet. Anto nan ta bende nan na Europa ora un hende ku ke bishitá Kòrsou e yama un di e agensianan di biahe ei, un hende ta bis'é bon dia, anto e ta bende e pasashi. Ora bo ta kere por ta kisas ta na Kòrsou nan ta bende bo e pasashi, pero por ta ta na Nieuw Guinea nan ta nan ta nan ta bendiendo bo e pasashi. Hende ta bini Kòrsou ku tur su kosnan kla kaba. Esei ta e kolonialismo, turismo di kolonial ku nos ta pasando den dje. Anto esei nos por par'é dor di kuminsá nos mes partisipá ku proyektonan di nos mes, proyektonan krioyo di nos mes ku nos ta krea pa e turismo ku nos ke pa bin. Por ehèmpel, si nos a sinta laga otronan poderá di Pietermaai traha tur e loke nan a traha, nos tambe ta por hasié. Nos tambe ta por hasié. Anto basá riba nos mes kultura i tin proyektonan ku a keda proponé den pasado ku ta netamente kultural, kaminda nos tambe por trese desaroyo di turismo aki na Kòrsou. Mi ta duna un ehèmpel chikitu di di turismo riba eskala chikitu. Por ehèmpel, na Boneiru ta tin Dia di Rincon. Boneiru ta tin Dia di Rincon. Boneiru a promové Dia di Rincon den Antia. Anto un parti masha grandi mes di turismo fo'i Kòrsou tabata bai Boneiru. Pero no lubidá ku ora bo tin turismo dia di Rincon, tur hendenan ku no ta biba na Rincon, ku ta biba na Boneiru, ku ba e dia bini henter dianan bin pasa dia na Rincon, esei tambe ta un turismo interno ku bo a fomentá. Hende di Kòrsou, di Aruba, tur a bini. Anto asina bo por desaroyá Dia di Rincon mes hasié un dia mundial. Anto kaminda bo ta propag'é rònt mundu pa hendenan bin Rincon, Dia di Rincon. Anto asina bo por krea hopi aktividat mas i tin hopi ku tei kaba ku bo por hiba nan den e direkshon ei. Anto ta tin un proyekto mas importante Ku tempu ku mi ta na Kas di Kultura mi a proponé e gobièrnu di kultura, e gobièrnu di Kòrsou, e tempu e ta tin gobièrnu insular plus gobièrnu sentral. A proponé nan pa ban lanta den Punda ku ta nos kara, ku ta e lugá sentral kaminda un un yu di Kòrsou ta sintié orguyoso ku ta su Punda i pa bo bai Punda mester ta henter un kos ke men N ta bai siudat, N ta bai gemeente, N ta keda te tardi. Pa krea den siudat un zona kultural kaminda bo ta topa Kòrsou, kaminda bo ta respirá Kòrsou, kaminda bo ta hole Kòrsou, kaminda bo por fula Kòrsou. Anto e zona ei tabata kuminsá na e parke Leiba den Skalo, pasa stret bai te na e parke Alameda, Anto ta krus'é ku kuminsá na Plaza Bieu ku e misa esnan ku ta kòrda ku dilanti Plaza Bieu e parti ku ta tin einan ta ta un marshe ta bende karni ku piská. Anto sigui bin abou ku e Plaza Nobo, Dèmpel bin abou bai te na barkunan te na e skina na haf. Keme e krusada e ta un krus. Anto plu e plenchi di kaminda tin busto di Papa Godett, henter e kaminda ku awor aki tin tur e e e tèntnan pará ku ta bende artesania, henter e region ei hasié un region kultural, yam'é zona kultural, ku Ubikashon di diferente elementonan kultural di nos presente einan, anto tambe ku na e otro un banda, dilanti di edifisio kaminda Kas di Kultura tabata ta, kaminda awor aki ta parkeo, kaminda ta parkera outo. Einan lanta e Sentro por Arte nobo di Kòrsou. Òf mihó bisa e Teatro Nashonal di Kòrsou. Pasobra e tempu ei ta tin e guera ku doñonan di Sentro por Arte ku fundashon un keda slèp. Anto na un dado momentu lo tin galeria, lo tin akademia, lo tin teater, lo tin tur sorte kos den e zona ei, pero lo tin lugá tambe pa nos artesanonan, bo por apliká industria kultural, bo tin podionan riba kaya kaminda hende por por aktua i tur libertat ku bo por yega habri bo paña abou òf habri un Un kambio pusha bo, pone bo obranan kultural pa bo bende ku lokal, hende lokal i ku hende ku bin bishita nos. Tanto ora bo ta krea un kara den e Willemstad ku ta patrimonio mundial, bo ta krea un kara di Kòrsou. Bon, Antonio, mi tin un pregunta pa bo di, pasobra hendenan kier sa ku nos hendenan ta kier sa. Edwina Molina, por ehèmpel, ta bisa, Na Boneiru turismo ta den man di makamanan. Ta ta nan ta bende Kòrsou i Boneiru na vakansiebeursnan. Anto e vakansiebeursnan e tin su mes wowonan mira kon nan ta usa e plaka ku ta duna toeristenburo pa harma e show pa nan por bende nan produkto. Anto Nos loke nos ta hasi ta kana parti pastechi ku koi bebe manera muchi manda. En bes di ta den e negoshi pa bai Boka Samí, pa bai Barber, pa bai kas di Pali Maishi, pa bai nos mes konan. Anto kon nos ta bai evitá? Pasobra tur hende ta as den bon relashon ku turista birou. Asta e gobièrnu ka bisa mi ta krea un turista birou pa ta independiente fo'i polítiko. Ta den tur ese birou ta bai bay kue un miyon, do miyon, traha e rampa na Kenepa einan, ta bay kue sèn den CPA, ta bay kue sèn na e otro negoshinan di gobièrnu, sin ke tin di pasa parlamento. Kon nos ta stòp e forma no parlament demokratiko aki di traha di ministernan ku ta bay pas presupuesto y bypass parlamento, anto yega na fondonan, anto nan compinchinan cu nan ta wanta cu salarionan miyonario den e diferente negoshinan di nos ta coopera cu nan. Bon, mi tin cu bole bai bek na honor, respet y patriotismo. Kiko? Fe ora un gobierno por yega asina leu ku e ta kue su siudat hink'é den man di un makamba komo direktor di siudat. Fe ora un gobièrnu tin e kurashi pa e kue Buro di Turismo di Kòrsou hink'é den man di un stranhero, bo tin kontesta pa tur kos. Paso un tin rèspèt, un tin honor propio, un tin orguyo propio, un tin nada. Anto ora outomátikamente e produkto, loke e kosnan produsí, no ta pa nos di mes. Outomátikamente e kos ta lòs fei nos. Kebé e enkargo ta hopi pisá pa gobernashonnan futuro ku bini Kon nan mester trese bèk honor? Kon nan mester trese bèk orguyo propio? Kon nan mester trese bèk rèspèt i patriotismo? Anto tur basá ku bo ta duna bo kultura e balor ku e meresé. Anto outomátikamente ora bo bisa duna kultura e balor ku e meresé, bo ke men duna e yu Kòrsou e balor ku e meresé. Anton, mi ta bin bèk pa bo, soba esun di bo mi ke pone asina mi kaba ku esaki. Nos kier sa ku nos hendenan ta kens. Eus de la Noy ta ta bisa ku nos a pèrdè chèns di krea e turismo di di Karibe pasobra nos kompanianan nashonal ku por a bira hub den e área di Karibe laga e kompanianan grandi ba bini anto nos ta repartí e konektividat einan en bes di bula bai Merka bula bai Europa i krea ret di aerolíneanan chikitu ku ta bula bin Kòrsou for di tur e islanan den Karibe un hub ku ta move En bes di bay busca guera cu KLM, cu Air France, cu di mes nan tin problema financiero masha grandi mes. Kesi nos ta leu fe kens, pero nos ta gusta kere den fantasia, ta pesey KLM a bay a la su kico mi no sa, DCA a bay, caminda mester a bay. i tur ku a bini a sapateá paso KLM a bai usa Boneiru komo nan hub. Awor nos ta mira esei. Dami bo komentario riba esei. Anto despues nos ta bin riba e sugerensianan di Anton, Anton Bout, ku ta papia tokante di parlamento. Oké? Sí, bon, básikamente mi ta kere loke bo a relatá ta oké. Solamente mi tin ku bisa si, si bo tin algun aerolínea ku algun kompania di hotel ku nan ta probechando awor aki di bo, bo tin ku wak si kon bo ta sòru di haña entrada pa bo pais si. Te men bo bo por aprobá tur nan maniobranan komersial na nan fabor so. Bo tin ku sòru pa bo haña pa nos. Oke? Pero mi no ta di akuerdo ku si bo por, por ehèmpel, si nos por forma aliansa ku kalke otro kompania ku no ta un kompania europeo, anto nos bai bula Meta Atlantiko nos tambe, mi ta mira pakiko nos no por hasié. Ya, mi ta mira ku nos por hasié. Anto mi ta mira tambe ku nos por pone eksigensianan pa pa KLM, keseinan, pero ora bo tin un gobernashon ku, laga mi usa e palabra, ku ta mucha mandá di Hulanda, Automáticamente ta e locual Hulanda sinta plania na su negoshinan y den su geopolítica, esey ta sosode. Entonces figura bo, figura bo, Kòrsou bo tin algun siglo di relacion cu Venezuela, cu nos tin un parti di Venezuela su cultura cu a bira di nos cu di nan hunto, cu ta e barcunan flotante. Bo por imaginá bo ku un gobièrnu di Kòrsou ta bai deklará guera kontra Venezuela? Bo por imaginá bo e kos ei? Awèl, el a pasa. Anto p'esnan ku ku konosé historia, p'esnan ku realmente stima libertat, kon por ta posibel ku gobièrnu un gobièrnu di Kòrsou ta bay busca guera, drenta den guera hunto cu Hulanda pa empobrece Venezuela. Pasobra ta esey a sosode, empobrece Venezuela, yuda blokia su placanan, blokia su oro, kibra su companianan pa e keda sin nada, anto pa Merca cu Europa usa nos pa step drenta. Pasobra tur e kos a cuminsa ku e ku maniobranan di e gobièrnu merikano ku Obama na kabes anto ta nan a kuminsá ku tur e e es asuntunan aki di intervenshonismo i di kòntròl i e basenan merikano ku a ser traha por ehèmpel na Colombia shete base merikano ta Barack Obama. I na un dado momento e e e situashon Ta kai i lanta ku ken bo tin komo bo gobièrnu. Anto tur a bai, tur a drenta negoshá boka ketu i nan sa ku Joe Biden tambe ta bai sera akuerdonan ku Maduro. Anto awor e Union Europeo a kore sali bisa nos no ta rekonosé Guaidó mas. E únikonan ku ta rekonosé Guaidó ta e gobièrnu hulandes ku no por sapateá kontra e grupo demokratiko ku a bisa no, anto ku nos opperbevelhebber ku a keda mantené ku ta ku. Kon abo ta mira e movesnan aki riba nivel geopolitika? Bon, ya, mi ta kere ainda nan ta bon kla ki ta bai pasa, pero bo tin ku tene kuenta semper ku Joe Biden ta bini di e mesun liña merikano demokrat ku tempu di Barack Obama, ta nan a mata Libia e Anwar Gaddafi, Muammar Gaddafi, ta nan a mat'é, e kombinashon Joe Biden ku Barack. Anto pa kolmo ta e lider afrikano ku tabata manera Chavez pa Afrika. E ta esun mas promotedó ku ta tin su plannan kon uni Afrika, ku tabata duna duna yudansa na tur pais afrikano ku ta tin mester. Anto nan a kaba kuné, anto na un dado momento nan a kue aden Venezuela, ku nan kier a kaba ku Venezuela, nan no a logra, pero awor aki bo no sa ki ta bai pasa pasobra ta mesun espiritu tin. Anto tiende ta hasié brutu, manera Donald Trump. Anto tin ta hasié ku un smile masha agradabel riba nan kara, manera e demokratnan. Ya, ke men kiko ta bai pasa, nos ta nos ta opservando, studiando e situashonnan, pasobra esei nos mester hasi, pasobra bo mester studia geopolítika, pasobra komo pais den e mundo aki bo mester ta na altura kiko ta pasa rondó di bo i kiko por pasa ku bo, anto pa bo ta mas konsiente kon bo por maniobrá dentro di e totalidat. Anton Bouw ta pone lo siguiente, Un parlamento mester kai bou di mesun dòkternan pa no manipulá zi. Tur parlamentario mester presentá na trabou durante tur reunion. Parlamentario no no mas vota blanku òf a pèrdè tri si ah si mester vota si no e ta pèrdè 33%. Akinan ta sigui bisa tur parlamentario mester kai bou di e mesun ah no mesun kos el a bisa. Ya. Dame bo komentario di esei. Bon, manera nos di Kousa Promé a mira kaba, ku e e trabou di parlamentario mester ta un trabou ku ku gobièrnu ta tum'é mas na serio. So gobièrnu no ta tumando e trabou na serio. Nos ta mira ku gobièrnu no tin un klousula den su sistema di parlamento, no tin un klousula pa e e parlamentario. So awor aki un parlamentario por traha komo parlamentario, anto riba e mesun dia ke ta traha komo parlamentario e por traha mas trabou. Anto esei no por. Anto e mes parlamentario ta ta firma dekretonan kaminda e ta bisa sierto trahadónan ku nan no tin mag di tin manera nan ta bisa nevenarbeid. Anto e parlamentario mes ku tin un tarea asina grandi ku ta representá henter un pueblo, 160 mil hende, ben kasi bo por bisa 24 ora ta muchu tiki pa su trabou. A un dado momento e ta liber pa hasi mas trabou. Ke men tur e parlamentarionan ku awor aki tin mas trabou, nan no ta hasiendo nada ilegal. Pasobra dentro di e legislashon no tin pará ku nan no por tin mas trabou. Bo komprendé? Ke men, anto esei mester kambia. Mester kambia pa hasi e trabou un trabou mas responsabel, anto pa mustra ku e tin profundidat. Anto kiko bo ta e e e ta duna bo impreshon ku e trabou no ta masha kos. E ta duna bo impreshon ku e trabou ta pa manera ta awor aki, pro kontra, pro kontra. Esei so, anto kla. Sirbiendo e gobièrnu, anto si nos mira bon kon a bai ku koho, ta un ko ke ke landspakket Curaçao, ta normalmente e gobièrnu a firma un akuerdo ku gobièrnu hulandes. Anto despues ta bai wak ki parlamento ta hasi. Pero naturalmente nan sa ke parlamento ta para pro, pasobra e parlamento ta sostené gobièrnu en ta kontrolá. Ke men dje leu ei gobièrnu por a bai di simplemente bai di akuerdo a base un akuerdo polítiko ku gobièrnu hulandes, pasobra e sa tòg ora e kos yega parlamento, parlamento ta pro. Ke men asina, asina tristu nos situashon ta. Pregunta mas pa bo, pero si ta rekerí na mi djis tuma nota di esaki. Gottlieb Metroflow a bisa mi a mira un video ku ta bisa ku pilotonan ku ta bula den areanan di Barbados a konfirmá ku bo mester tin henter un diskushon ku nos ta balotá kon chikitu Afrika ta kaba Afrika bo por hinka Merka, Europa, Australia bo por hinka nan tur na Afrika. ku ta eksigí un revaluashon di kiko nos ta pensa di esei, kiko abo ta pensa tokante e echo ku tur tempu a bisa nos ta via tal ruta di dies ora, nuebe ora bo tin di bai Europa kaba bo por yega muchu mas fásil via di via di Afrika i bai den konektividat ku Afrika. Aha, bon, riba e punto aki mi no por bisa hopi. Mi no ta konosí ku e ruta, e ruta ei. Ke men, mi, mi, mi no por bisa nada na tino, pasobra mi no, mi no sa nada di dje. Ahora ta bon pa nos kombersa di dje. Uh, konta para ku deporte, kreando stadion di beisbòl, futbòl na nivel internashonal, moderno, etcetera, etcetera, etcetera. Deporte na aki un evento di entretenimento turístiko. ku Caribe no a konosé. E mion esnan di mas den hospital lo a sirbi pa esaki i mas, pero te ainda nos no por kere esaki. Ami pone den otro forma, ta tin poleterotan ku no ta nos fasilidatnan deportivo a krea nan, no tabata gobièrnu a fasilitá pa nan a bira loke nan a bira. Kenley Jansen, Andruw Jones, Ben Ben Meulens, Coco Valentin, nan ta kema saka potret. Jammer ku mi no tene esei kami aki nan, pero mi ta e buska nan. Kon nos ta ban evita ku ora nan ke hasi un kos bek pa pueblo, ku el esun ku ta negosha, e minister, Mester ta mas transparente pasobra ta nan a obstaculisá hopi di e proyectonan aki. Awor aki riba e campaña di par nan ta core sa con par di nan, pero ta trabou di par, ta trabou cu fe 2013 cu ta stanca paso semper a pidi cos. Awor aki par ke saca posicionamento di un Un minister hoben, yong, fresku den e festival di tumba di karnaval ku tin tuma lugá aki bari dia i tambe den firmamentu di kosnan ku tambe nan ke us'é pa un gano. Kon nos ta ban hasi ke ideanan grandi aki por konkretisá ora yunan di Kòrsou ke invertí den nan pais? Bon, mi ta mi ta kere ta e interesnan grandi kaminda yu Kòrsounan no ta den. Ta e of kisas e yu Kòrsou na e no ta den. Ta e e interesnan grandi ta haña a bisa ta haña preferensia. Pasobra ora nos mira proyektonan importante, proyektonan grandi importante pa Kòrsou, ora tin negosiashon ku dilmentu e ta bai no a base di e importansia di e proyekto, e ta bai a base di ken mi tin ku faboresé. Ken mi tin ku faboresé, pasobra den pasado òf den futuro e lo faboresé mi. Ta esei ta e mekanismo ku ta ser apliká, ta p'esei bo ta haña lástima ku hopi be kosnan bon ta keda pará, pasobra simplemente nan ta den man di hende ku e gobièrnu a ku ta sintá n'e tempu ei. E gobièrnu di turno no ta afiliá kuné òf no gusta. Pero si bo wak bon riba deporte, nos di Kousa Promé ta mira ku e parti deportivo mester mar'é estrechamente na e parti di salú, di salubridat i union. Ke men nos ke krea ku deporte un hende salú, anto nos ke baha nos presupuesto di salú dor di hinka mas den deporte. Ke men, i e deporte ku ta forma hóbennan ku ta bai den direkshon komersial komo profeshonal tambe ta bon, bo tambe bo tin ku vigil'é, kuid'é pa e muchanan ta bon kuidá. Ke men, bo tin ku sòru pa e muchanan ku bai ku no logra, bo tin ku por tin sistemanan pa rekohé nan. Anto un kos tambe importante, deporte den bario ku no tin un nivel na drechi. Anto ora bo mira tur e muchanan ku ta den deporte, pone nan riba un rei. Ora bo saka un potret di dilanti, bo ta mira propaganda. Ora bo saka un potret nan tras, bo ta mira propaganda. Nan uniformnan ta di propaganda fe ariba te abou. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku ta komersio ta supsidiá ta supsidiá deporte. Anto esei ta nifiká tambe mesora ku gobièrnu no t'ei. Ta? Òf ku gobièrnu t'ei sumamente limitá. Anto gobièrnu ta konsiderá awor ei ku e tarea di fomentá deporte den bario, no tòpspòrt, pero deporte Caminda bo ta crea comunicacion, bo ta siña hende competi, perde y gana, pero tambe caminda bo ta siña hende haci uso di bo fisico pa bo keda salu, pa aworo bo bira menos cada bes bo ta malu. Keme e aspecto ei no t'ei visiblemente den nos maneho di deporte. Entonces esei mester bin ariba, mester bin ariba. Anto ora bo pone muchanan para manera mi a bisa hoy, saca potret di dilanti bo ta mira propaganda. Keme e mucha ta carga propaganda riba su schouder. Anto mi ta pone un pregunta seca. Esei ta un cos sano cu nos tin cu promove? Mi ta puntra so mi ta puntra. Ta sano pa nos promove un mucha di ocho, diesdos aña ku su pechi tin propaganda riba, su lomba di kamisa tin propaganda riba, anto su pechu di kamisa tin propaganda riba dje. E ta un kos sano pa nos propagá? Ah, tremendo pregunta. To mesora mi ta bolbe bai seka Eusy kinan, pasobra ta bisa den turismo Si no tin di traha regla, bo sa kuantu aña mi tin ta bringa ku mester bin un lei di turismo kaminda ta bisa ken ta hasi kiko kon. Anto a base dje filosofia bo ta bisa mi ta usa plaka di pueblo pa logra un desaroyo deseá. Anto a base dje esei mi a pone regla di wega pa tur hende, p'e minister, pa ofisina di turismo, pa tur hende. I hopi lei ku mester bini, mester pone reglanan nobo di wega. Un dje karakterístika klave di e parlamentario ku ta drenta binti 21 ta ku e ta drenta ser ku e leinan kla ku e ta proponé òf ku e ta kapasitá pa traha leinan, inkluso dominio di su su idioma ku esun hulandes ku e otro idiomanan. Bon, mi ta kere ku mester fortifiká e e entidatnan ku t'ei pa yuda pa yega na e leinan. Ke men, si na un dado momentu, binti aña pasá, bo bisa mester bini lei di kiko, anto esnan na mano ta bisa bo, ya, pero nos no tin hurista di ku ta traha lei. Oke, a pasa sinku aña, dje sinku aña pasá. Bo ta bole trese, ta bole bisa bo. No tin hurista pa traha lei. Awor aki, binti aña despues, ta bole bisa bo mesun kos. Esei ta nifiká ku bo no tin interes pa bini hurista tampoko ku por traha lei. Pasobra ta esei nos ke men ku invertí den enseñansa. Pasobra ora bo tin ku invertí, bo ta bai una, bo ta kohe dies studiante ku a skor bon Den pre-universitario, anto bo ta bisa nan, nos a comprende cu bo sa interes ta den ley. Masha bon. Nos ta fe awe, bo sa ta bay scol, gobierno ta paga tur cos pa bo sa na scol. Anto e ruta cu nos ke pa bo sa bay ta tal, anto nos ta busca docente pa bini pa yuda prepara bo sa. Anto nos ta manda boso afó tambe pa boso haña eksperensia afó, pero aki sinku aña boso ta kla. Anto aki sinku aña nos tin e departamento di lei, departamento di legislashon, kaminda tin hende di nos aden. Anto huntu kuné bo ta prepará tambe algun spesialista riba idioma. Anto kaminda bo ta laga tradusí e leinan tambe na papiamentu ku tur hende ta komprondé nan. Anto ora nos ta trahando ku honor, ku rèspèt, patriotismo, ku orguyo propio. Anto e tipo di gobièrnunan nos mester, e tipo di polítikonan nos mester pa nos kuminsá kambia kos na Kòrsou. Sí, pasobra ta un kaminda ku ta bai dura mas ku kuater aña. Mi kere yama bo danki Deseamos nan tambe 30 ku 31 éksito den loke nan no ke pa yama pre-elekshon si nos sosten di Lisa, anto mas adilanti nos drenta den e otro puntonan di deporte ku ku un kantidat di kos mas ka bin na banda kinana. Deseando bo un felis dia, anto ya, manos a la obra, sufisiente Sí. Masha masha danki Tico. Masha danki nos ta trahando full pa e weekend aki. Nos ta desea tur nos hendenan éxito. Eh, nos um, nos miembronan riba lista y nos miembronan di nos organisacion, nos tur ta trahando pa uh, mobilisa ja sabra ku djadomingo pa e pre-elekshon. Masha masha danki y nos ta desea Kòrsou bon komportashon durante e weekend ku ta bin. Ok, danki. Esaki ta un par di kantika. Ik was in de Antillen onder dat woord een wereldeconomie. Daar is nu olie gevonden. Ik was in de Antillen, daar is nu olie gevonden waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Daar is nu olie gevonden. Kòrsou a reservá pa su pueblo fuente grandi di gas i petroleo. Hulanda kalkulá fo'i nos rekurso ki grandi nan ganashi lo ta. Ey, Kòrsou a reservá pa su pueblo fuente grandi di gas i petroleo. Hulanda kalkulá fo'i nos rekurso ki grandi nan ganashi lo ta. In Nederland heb u je mond vol van de vervuiler staan. Het blijft uit een enorme vervuiling waar we mee zitten. Het asfalt meer, het asbest in onze grond hier, ons grondwaterprobleem hier, grondwater verdrinkt van, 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 van lekolie of wat dan ook. Tonnen, honderden tonnen, door die lekkage in de grond. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. In januari bezocht minister De Boer van Milieu Curaçao. Ze verklaarde geschokt te zijn door de vervuiling die oliemaatschappij Shell op het eiland heeft achtergelaten. In het contract stond dat de oliemaatschappij niet aansprakelijk was voor de vervuiling die achterbleef. De vraag is nu of Shell moreel verantwoordelijk gesteld kan worden voor dit milieuprobleem. Bisa mi kiko mas bo ke kita Bista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta aseptá mas Humiashon di un yugo kolonial no Bisa mi kiko mas bo ke kita Bista di pueblo ta fiha riba bo Nos pueblo no ta aseptá mas Humiashon di e yugo kolonial no Up until this day, neither the Dutch royal family nor the Dutch government officially De gezelligste band van Nederland, muziekgroep Sabroso. Corona, corona, wat doe je man? Je wil niet eten, maar alleen samen krijgen we het virus onder controle. Dus luister goed. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee man. Mi dati anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. En geen centimeter hoor. Anderhalve meter. Jullie luisteren niet. Anderhalve meter. 1,5 m. Blijf binnen, ga niet naar buiten. No guadoro corona weg ermee. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet naar je buitenvrouw, maar blijf bij je eigen vrouw. Anderhalve meter. Asana anderhalf. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. In Suriname is het 2 meter hoor. Anderhalve meter. Het is geen grap. Corona ne pleit. Dus neem dat ding serieus. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Niet de straat op, er is een avondklok. Blijf binnen, ga niet naar buiten. Schop ook geen scène, want Asana quarantaine. Anderhalve meter. Asana anderhalve meter. Anderhalve meter. Is het zo moeilijk? Anderhalve meter. Geen centimeter of millimeter. Anderhalve meter. Met je mondkapje op. Sigun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá. ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapitan di nos botirema, pèrkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor. Eduká nos, siña nos historia ku nos yunan. Papia nos idioma, mantené nos bon kustumber. Bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, tosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lensi papel, no glomerá pa evitá transmishon, avisá. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chiki. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku konstansia, bisti hanskon, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, kuro pa malesa, stop ku mal kostumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Perkurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferensha, forma union ku nos eskudo i bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou di bo kurason. Duna mi dos, duna mi dos. Na mi dos Kòrsou. Na mi un man. Na mi un.